Hornbill Weekend hon en khempeuh na vek un chibai. Tuni a i cover ding uh ahihleh i gam sunga district, second biggest district Churachandpur a individual sports development nakpi in a kitasam lai a. Hiai lam a infrastructure zero ahi a, effort ahihleh gen tham ching nai kei a. Himahleh tulai khangthakte lak a awakening neu khat a om a, tuni a i cover uh ahihleh the first B Vengnom Badminton Tournament 2020 ahi a. Hiai kha individual prize a junior category a mi 24 ahi a, first prize 2000 chauh ahi a. Himahleh district tampi apat in mi tampi hong pai a, tu leh tu a final kibeite gel ahihleh a min kon sim khe ding a. A min ahihleh L Lanngamba versus T Bronson ahi a. Manipur a ding a under 17 a T Bronson pen jersey sen silh pen ahi a. Manipur under 17 a ding a rank number 2 ahi a. First prize tawmchik chauh hilele hiai bang hong kimawl thei uh chu Meitei te leh Manipuri te hin sports culture ngainat dan uh etsakna ahi a, exposure, experience ngaina mahmah uhi. Lamka khopi sung Churachandpur district a i et chiangin a badminton court ding a kilam inn khat leng nei nai kei ua, sports facilities khat leng nei kei ua. I haipih mahmah uh football nangawn leh stadium, grassroot international a grass hoihtak, international level stadium khat leng nei kei ua. Hiai in kha i gam sunga sports i ngaina ua hilele management leh vision, political lam apat ahihkeileh leader te lam apat in hi vision lam a bang nakpi in i tasam lai ua, i mawkpawng lunglut ua. ISL ahihkeileh national level a Manipur hi sporting powerhouse himahleh Lamka apat in hi gen tham ching ding Churachandpur district apat a tam nai het kei hi. I lunglut dan uh kha professional level tan a tung zou nai het kei a. Huaiziakin ei district sunga infrastructure a kimawl theihna ding, a culture bangchibang a exposure piak ding, tournament ahihkeileh grassroot level, age group category tuamtuam te a tournament bangzah om a. Boxing i gen a leh nil ahi a, basketball nil ahi a, volleyball chu neu khat a culture a om a. Hiai individual te kha ei Asian te ading hi nakpi in chance om a, agility, speed, mentality kinei mahmah hi a, himahleh investment, culture ahihkeileh a vision bangmah om kei a. Hiai dan a i gam sunga first badminton B Vengnom te'n hon sai uh kha kipahhuai mahmah a. Badminton kichi kha expensive deuh hileh kilawm a, a facilities a ngai a. Hilele tua kizangte kha government building awngte chauh kizang lai hi a. Professional taka investment khat leng om nai kei ahi. Huaiziakin hiai dan tournament hon sai B Vengnom Badminton Association te tungah kipahthu i gen ua, sponsor te tungah kipahthu i gen ua. Hiai kia hilou in i gam sunga nakpi in individual sports khantou mahmah ngai hi. Football kia chauh i ngaihtuah ding i nawn kei a. Individual sports ah bangbang a i talent uh bangchin pan i la thei ding ua chih kha tuni a i awakening om theihna ding a Hornbill Cable Network in hiai first B Vengnom Badminton Tournament cover hong kibawl ahi. I a masan hiai final a lut tegel congratulation i chi ua, khatvei nong ki introduce thei di ua audience, Hornbill Cable Network. Ahihkeileh Lamka badminton ngaina ten kha final lut te kha na omna uh leh na min leh na personality hong thei ut di uh hia. Ale, kei min ahihleh Thangkhanmang ahi a, hiai a hi TK Mang dan in ka na ki record a. New Lamka Hebron Veng a ka om ahi. Huai ah ka kimawl zel college khong ah. Okay. Kei min Chinkhup Tawmbing ahi a. Mualkoi, Kangpi Mual a ka om a. Ka kimawl zel na ahihleh community hall, District Badminton Association hall a kimawl zel ka hi. Pa Khup, question khat kon dong ut a, i district sunga badminton kha Bang age group level te'n a hah kimawl a, officer sum nei deuh te'n hun hong kal a, a facility tawm ziak un huai, elite tawmchik te'n kha hamphatpih uh hia ahihkeileh overall in khanglaite lak awakening om hia ahihkeileh officer retire lamte khong thanuam deuh. Tua na gen chia elite group deuh a batna tan leh om ahih ziakin a, a kimawlte kha a ki-care mahmah. Kou lak hi'n, ZBC hi'n, Tuibuang hitaleh. A lunglut a kimawl naupang om nak leh a pusuah zouloute leh kikep ei ve. Kikep in chin encourage theihna thupi pen maw. Huaiziak a, i koikoi hiam a en tuah taleh, a kok pokhe lou tamzaw na mun kimawlna bang leh om kha di. Huaiziak a, a ki-encourage theihna sun leh hi maw. Nou badminton kimawl gige nei uh hia? Ma. Kipahhuai a, kimawl patna chu kum 10 lam khong hita din. Man nak leh chu nitak teng a kimawl. Ok. Hiai in kha i nou kipahna kimawl maw ahihkeileh fitness expense bang a chi a badminton kimawl? I hong kimawl vang leh kilunglut mahmah in chin. Nuam leh kisa in chin. Khamtheih addict te dan bang a kimawl un chei tawt hak teptep mai maw. Huchi dan deuh a om in chin. Expensive lampang a chu, a tuamtuam in om dia maw. A cock a shuttle in a pom mahmah dia. Plastic cock i zat a leh a expensive kei deuh dia. Tua kou kimawlna ka zat lel uh shuttle kha khat a 80 ahi a maw. Nitak khat a nih leh thum khong kizang. Ok. En huchi dan a hisap theih di. Churachandpur sung district sung i et chiang a individual sports kha awakening Meitei gam toh teina nakpi in a kitasam mahmah lai. Facility omlou ziak hia bang a na ngaihdan uh hiai tungtang a? Facility in leh thu pom mahmah din ka gingta maw. A himhim in a, i paitou dan apan in a, mahni a di buai, bang a, i khosakna buaipih in huchi tan a nasem gim leh kihi thou. Huai kal lak a hiai sports lam i chih lam bang leh kitasam deuh leh di aw chihna bang maw. Ahia hun dang sang in chu neuchik a dan i om zaw ta in ka thei a. A biktakin tua pandemic hong om toh kisai bang. Huaiziak bang in leh mi kimawl pung mahmah ei ve. Ok. Hiai 45 category a final kaina di kha a baih mawk kei a maw. Hiai na kaina di un na experience uh bangbang a non gensak thei di uam, state level khong, district level khong nidang na kimawl kha ngai uh hia? State level a chu kimawl lou in, inter district maw, Hill District Badminton Association in a sai zel kum teng a sai. District tuamtuam a Ukhrul, Tamenglong, Senapati, ei district chihte maw. Huaite a chu kimawl zel. In, hiai a chu tutung chu mi leh a tam kei a. Team nih, partner nih ka zou a, huchia kai tou mai. Quarter final a kipan dan ahi. Hilele team bangchibang tawm leh final lut himhim kha team nih chauh hilele lut kha bailou ahi a maw. Hiai i district in school level hileh maw, ahihkeileh i individual veng sung level khong a badminton kha ahihkeileh individual sports himhim ngaihven thou in na ngai na thei uh hia, ahihkeileh hiai kha nakpi a panlak beh lai ngai na thei uh hia? Tua dotna kha poimoh ka sa mahmah. I veng sung level in leh panla henla, huan a district level in leh panla henla. A facilities in a infrastructure hitaleh a hoih thei bang pen in a kidevelop tou leh i tuailaite uh kha talented tampi om ahi. Huan a a hih theih leh bang chu coach maw, ki hire thei henla professional coach te kha. Hileh, hiai a i unau Meiteite bang leng i phak louhna di khat leh omlou hi ahi, chih hi. Hiai a question kha kon dong ut lai a, ei lamten kha football ngen i haipih ua hilele i talent taktak kha ei et a leh agility, gan dan, i lungtang puak dan, i taksa puak dan, i individual a dia leh talent mahmah in na mu thou uh hia? Tham. Hiai kha, ei Oriental te kha, chini, hiai Asia te kha, hiai badminton a biktak a badminton bang chu i talent ahi. China te khong, Korea te khong, ahihkeileh Japan te khong toh kibang thou hi ziakin a maw. Huaiziakin a hiai kha hoihtak a develop hileh mi kiphalah tuanlou dia hi. Zomi Badminton Association a kichi a, tungin a tun Zomi Badminton Club a kichi ta. Huai a president ka hih lai in a kha thum sung training. Hiai a Imphal lam a MBA Manipur Badminton Association te a kisam tou a kha thum sung training naupang neu chikchik a kipiak a leh a basic kon man ua. Hiai kha fast game in chin dena agility Speed game, maw. Speed game in chin. Ei a di mahmah hoih dia ka hi chi dan kei ve kituak in. Hiai a khovel a minthang i chihte bang leh ei chia kan lei lou huai chu. Huaiziak a ei mi a di mahmah tua train kipiate hiai a leh final khong open a kai tou ngal maw, kum nih kum thum nung a maw. Huaiziak a ei game mahmah dia kei ve badminton a concentrate zual ta leh. A court kha chu small matter ahi a, hilele district sunga leh badminton kimawlna din indoor a ngai a, huih lut louhna mun lianpi a ngai a, hiai kha Lamka sunga bangzah om a, badminton culture bangbang veng a om a, na theihna tanin? Ka theihna tanin kon gen dia. Kimawl Tangnuam a om a, Pearson a om a, Bungmual a om a, a changin a Gouchinkhup veng a om a, Lamka College a hall nih, campus a, Lamka College campus a nih a om a, hiai CDBA hall, community hall a om a, hiai a Tuibong Peace Ground a om a, mi veng Nawm a om a, Songgel a om a, Sinlungte Life Cafe maw, Life Cafe tungah om a, huailou NKT a leh kimawl om un chin, Rengkai a leh om un ka thei. A facility hon dai leh chu mi chu thanuam mahmah thou ei maw. Thanuam ei ve. Ahihleh Pa Khup, tutanin badminton toh na ki associate na sawt tuak ta mahmah mai a maw. Churachandpur District badminton koi tan kitung ta, bang a highest i tun uh, ahihkeileh bangbang tournament gen tham ching a om ta hia, individual brilliance a om hia? Ka theihna tan a, state level tan a kimawl chu hunkhop a ki om a. National a kitung a om nai kei a. Etsakna din a Ruat a bang train, professionally trained ahi a. Siam mahmah in chin. Tua lou in a Dennis, tua hiai a Biaklal i chihte khong chu state level a a va kuan ua. Ahi, siam leh siam tungtuan mahmah uh leh ka din. Ahihziakin den a i gen neu apan train a na hih louh zekna ziak tan kha. Huai kha a haksatna neu chik om zek leh din ka mu a. Ahi, huchilou a, den a ka gen in Hill District Badminton in a sai. Hiai Hill District tengteng cover pen bang a chu, Churachandpur District chu kiniam tuan hetlou. Senapati toh ei, amau a hat lou chu ei overall champion kila gige in chin. Churachandpur sunga Badminton Association district level a hoihtak a association a om hia bang a, tutanin? Churachandpur District Badminton Association ahi a om a. Tua president lel heutupa S Kamsuanlun ahi a maw. Huai nuai a affiliated club thum leh li vel a om a. I a dang, hiai tungtawn a kon gen ut hi ngal leng la, veng bing dan a na kimawlte bang leh affiliation hong bawl leu chin exposure hoih a hoih ahi. Etsakna dia state level a dia leh leh hiai through a pai ngai. Inter Hills bang kum teng a kinei, district tuamtuam a kisuan, huai bang exposure hoih lua maw. Huaiziak a veng chia kimawlte bang leh, District Badminton Association a affiliate bawl din hoih ka sa mahmah. Once again, khatvei toh very, very big congratulations. Wish you all the best for the final. Thank you. Thank you. Kipak mahmah e. Okay. Hornbill Cable Network en khempeuh tuni a i houpih ding ahihleh, hiai the first B Vengnom Open Badminton Tournament Organizing Committee te laka member khat ahi a, amah hileh executive poimoh mahmah ahi a, tuni a i houlimpih ding leh sanggampa uh Lun Khotinchon Khongsai. Hello, Lun. Hi. Welcome to the show. Thank you. Thanks for coming. I gam sunga hichibang badminton tournament a tam pon, what motivates, i pip zia, bang ziak a hiai badminton tournament na hih ua? Motivation hi ti leh, ipi ham a aim and objective, ipi na bawl nom uh ham, sum na deih uh ham ahilouleh a sports na promote nom uh ham? Sum vang chu kideih hi pon na. But mainly tournament kibawlna hi ipi ziak ham ti leh, khangthak ho hi tamzaw hi, like, singles, like, motivate, self motivation ahihna ding ahi. I chan game khat na pui khangtou thei ding ahi. Chi tournament hi kibawl hi na. Chu football ho ti leh teamwork hi. Singles, doubles, tournament hong kiti teng leh chun badminton na chu ipi ham ti leh self motivation hi na. Self motivation kiti chu i chan game khat na mi motivate ei bawl a, chia chu life chu khat thei hi na. Chia chu eima own self motivation a lit theihna ding a. Chu chu hi, a ban leh motivation another way ti leh sum ngaicha ki poi na. Sum ngaicha ki leh chu tuni a entry fee hong hi, like, only 200 and 300 bou hi. Na, chi chu lawm cha hin, ei vang a chu piam ti le. A tournament pa chu ki host in lang le. Pia, mun tin a mi hong ho zosia hin. A hong kichim participation team ho zosia hin. Experience. Phai lang a kon a zong mi hong in, Imphal a kon a zong. Lang a kon a, Pallel lang a kon a zong hong in. Na, i cho zosia chu hong kisuhtuah le chun. I ho Churachandpur a ding a chu very beneficial. Benefits kinei chu piam ti le. New coming up players ho ding a chu. It really makes them a lot for the motivation. Na, it gives them motivation. Chi chu hin. A chuti le chi, hiai tournament na hih pen uh kha Lamka mi chauh hilou in district li le nga a pat mi response mai maw. Yes, yes. Hiai kha beyond expectation ahi thou hia, overwhelming response ahi thou hia bang a chi a. It's beyond expectation. Beyond expectation hi. Ahi chu piam ti le doubles a hi. It's like around 48 teams in. Singles, 24 singles. And 45 plus eight teams, na? Eight teams in. It's a beyond expectation. We expect only like around 20, 25 teams, but it's beyond expectation, I should say. Lamka khopi sunga hi badminton hilou individual sports awakening nasatak kivat nasa mah hilou le min kihachep thou a mi tina gel am. With badminton sports hi, we really need to improve a lot. Awakening vang chu hi nai point na, but we are still in the sleeping mode. Chi badminton hi kimoh chep di ti vang hi a facilities hi Churachandpur a hi chi hoi zong badminton hi kichep vang a hi badminton a dia kisa hi pon na. Badminton a dia kisa himhim kha facilities khat le kinei nailou. Hiai kha i a lamkai lamte le government politicians te hi le lamkai te a bang message ana gen ut. Lamkai langte ding a chu. It really depends on the government hin na. Government in ban le, government a kon a chu sports ministry hin na. Sports ministry a kon a chu district badminton, like association ho hin. Moreover, initiative chu la ngai diu hin na. Ei vang a chun, a bon a ding a chun piam ti le. A mo ding a message ka gen, ka sei nom pen chu hi le vang chun. We really need to see further for the future na. Not for the present, for the future. Chuteng le chun development process chu khangthahte ding a chu hong hoi di na. Tuchan a chi na muh dan a hi Lamka khopi sunga hi badminton kichiam hoi demographic kiti le. I a mi koi lak te kimawl nak deuh a, bang kum te kimawl koi lak a kiha mawl deuh a nang muh dan in. A kiha kichipna ho vang hi le. Southern lang ho hi kiha chip na. Chula sa lang, like, tulai northern lang side ho hi. Churachandpur a ding a northern lang side ho hi. A ki weak deuh in na. We're just waking up. Hong kichim pan hin na. And most of the players are from, mainly good players are from, like, Zomi Badminton Association and Sinlung. Na, amau hi far more experienced than us. Ahi vin. Tua, just newly forming up like PBGA, PGBA ti na. Pisdruang Badminton Association choi le. We're just like 2, 3 years old hin lai na. Sawt nai point. Kaya chu, we really need to develop our skills and our mentality. Ahi na. Kaya chu, Churachandpur district a ding a chu, all in all a vang chun, southern lang hoi, very, very Then in again khin ta i, hiai badminton a khat district tuamtuam hong paikhawm na chia, district dangte sang siam zaw, hiai kei le Lamka mite le district dang toh kibei thei dia siam thou equal level. Tu chung tournament ka vet dan a vang chun, we are very compatible. First round a kon a vang chun, very crucial match ngen hi. A chu, phai lang a zong chung, from Imphal side, team win na, a hat win. They have mentality and skills. And moreover, i ho lang a hong chu. Potentiality ha ho win na. We have so much of, much eager to fight mentality nei win na. A phat na khat chu chu hin. Chia chu, first match a kon a chu very crucial ngen hin na. A nok dan chu tu chung badminton chu. Bem ti le, knockout kon a hong kipan hin. So it was worth watching it. Okay. Hiai badminton organize na ding a na finance uh bang chia, cash prize, organizing, referee, lighting, hall renting, sponsor te toh, na sum neih te toh, ki manage thei a bang chia, badminton tournament organize kha expensive thou a bang chia. According to my expectation and overall calculation, thil vang chu, management vang chu a hah thou in na. Bem ti le, it's first time. First time hin. Ahi vang chun, ipi zia chu ki manage zaw ham i ti le chun, it's very, i hon hong chun quality maintain ki bawl, but it's, ahi vang a chu, ipi a. Neu khat chu, finalize, ipi a, ka ki bawl a, chia chu, hung khat hin na. Main point vang chu le pang chu, sum vang chu, financially vang chu, a hah lut behseh pon na. Zia chu bem ti le, rubber cock ki mang hin. So we make it down our expenditure by that. A zia chu bem ti le, a hall chun feather cock chu compatible lou hin na. Chia chu rubber cock ki mang a, plastic cock ki mang a, chia chu Player hong hi, ei theih chan a chu adjust kibawl sa a. Amau zong, a kichip dung thap, kichipna pang thanopna ziak a chu adjust bawl theih chan a bawl hi na. Chia chu tournament hi tuni chan gei hi. Tuni a final chan a hong chi lha, success ding a hong mai tai na. Chi hi, kihou zi hi point, organizing committee zi hi point, a hong participation zousia'n adjustable hi nau pa hi. A pudoh zi ua chu na. Chia chu hong lawlhing hi. Last question, tuni a dia last question kon don ut chu. Hiai pandemic lai hi ziak a crowd a tam khollou hia, pandemic lai kei hen la, a crowd ticket sales a zan chi kimawl sak a, a marketable thou diam badminton publicity hoih deuh in kihih leh? Publicity vang chu a hoih leh vang chun it's very marketable ahi na. Example te leh, tulai pandemic hi vang a chun, pia, social distancing kimang cha poma chu, pia, with the regulation ahi dungzui a chu, mi tam thouthou in na. Biziam te leh, it's worth watching. A kichim zousia team in na. Ya chu, they fight each other. And then, chi chu hin. A ban a chu, chi chu pandemic in kichai hen lang, next year a chung leh vang chun kihou ding a vang chu it's very marketable na. A hoih a hong hoih ding in. Plus, indoor hi a hoih khat um hen lang leh, that will be best hong hi di hin na. Chu leh chun feather hong kimang in tin, tournament hong chu, it will be more bigger and more special na. Chu hong hi di hin. Hoih a hong hoih di hi. Ka expect dan. Kipahhuai mahmah in, Chon, nang leh na associate ten hiai dan a individual sports uplift theihna ding leh Churachandpur district sports next level a la thei ding a pan non lak ziak a na chung a deihsakna kon la na. Kipak um val. Kum khat chauh hilou a kum teng hon hih thei ding in Hornbill Cable Network apat deihsakna kon la na hi. Kipak um e. We'll try our best. Thank you. Tua i houpih di uh hileh, weekend hon a i houpih di uh hileh, double a finalist gel ahi ua, Biaklal leh Thangboi ua. First of all, congratulations, kon kipahpih mahmah hi. Thank you. Thang, badminton hiai dan a final na lutna, nang badminton koi a na kimawl kha, bang a na highest level na kimawl, na history? Kei highest level ahihleh, national level tan kimawl. National level koi a va kimawl kha? National level kha tua Manipur in a 2013 a host lai a maw. Under 19 category a. Bangtan na tung a huai a? Huai a pre-quarter tan hiam tung. Pre-quarter final tan na tun, nang na background bang a, academy khong na pang kha maw, ahihkeileh koi a badminton kimawl zel e? Academy a MBA te a maw. Coaching line. Koi a, bang state a? Manipur a. Manipur thou, Imphal a maw? Kum bangzah coaching na la? A kum chinglo, kha guk sung. Kha guk sung coaching na la gina, Meitei te effort badminton lam a halthak dan uh, a facilities te uh, player tam dan, coaching lam a kihahbawl dan te uh kha na muh chiang, ei lam toh kikhe mahmah na sa thou hia? A kikhiat dan chu, te vual leh hilou chih di zin te. Ei lam toh kikhai lua maw, kigam. I gap uh kisau, sau lua lai. Amau phakna ding a maw. Amau facilities lak khong a va pai chiang national level ahihkeileh international level khong na va tuak tam thou hia, bang a professionalism uh, amau kipiak zou dan uh leh practice dan uh bang a na va zil khia, etton tak na sak gen leh, gen di kha leh ni nei a. A main a ka koih chu, player te mahmah leh maw. Self discipline maw. Huai ban a self dedication poimoh ka sa. Huai ban a, family support. A nu leh pa te uh kha, tuna kou coaching la kei ve huai maw. Zingkal in nitak in sun hileh leh, a nu leh pa te non ompih mai amau. Chidan amau ka kiuap vek uh maw. Tuna, hiai B Vengnom te badminton tournament a Meitei te toh final kibei di na hi ua, na opponent te uh na study thou hia, na thei chian thou hia, bang level a amau Meitei te di leh kilawm a? Study chu tha, study zek leh. En phot leh, a game chu kipredict theilou ei chia maw. Technically bang chiang a huphul huai thou hia, ahihkeileh amau leh bangmah hi tuan kei thou hia bang a? Huphul luat nang leh om tuan kei chidan in chu. Player khat tuak tuak hia maw. Amau leh pang di zah kibang, ei leh pang di zah kibang. Kingap veve thou. May the best team win hileh leh, on behalf of Hornbill Weekend Horn maw, we want to wish you all the best of luck maw. Okay, thank you. Tun Biaklal houpih zual leh. Biak, first of all, very, very big congratulations. Final na lut ziak un a, kipahhuai thou hia? Kipahhuai mai. Oh, na damsung final mun dan na kimawl kha ngei hia? Kimawl kha ngei. Oh, bang a final na lut kha? Hiai Hill District a maw, Churachandpur a, under 19 a. Leh final a ka lut a kal kha ua maw. Okay. Final chih chiang kha sport khempeuh, final chih chiang pressure tuam hia, ahihkeileh final lut leh chu a nop dan dangdai na sa hia, pressure na feel thou hia? Pressure om thou mah. Okay. Tuna na kimawlpih di uh te Meitei te hi ua, A technique khong, a movement khong, match dan na mu thou hia? Mu thou mai. A phuluai thou hia, ahihkeileh pasal ngam leh ngam kiso kei na chih thou bang a? Phuluai lou tuan kei uh. Okay. Hiai dan a final lut theihna ding a na badminton history tomchik non gen thei dia, nang koi a na kimawl zel? Kei a masa i hiai a ka partner pa maw U Thang in a coaching hon pe in chin ama tungtawn a i cha kimawl tou in. Huchia awl a kimawl tou. A chih leh na coach pa toh khatvei final lut khawm na di uh ahi chu maw. Hiai chu special mahmah di ahi ve maw. Bang a Lamka sung ne chiang a badminton culture kia hilou individual sports kha a ki zero lua na sa hia, na pon na thou hia? Puak na thuai thou. I, hiai parent support khong a tawm lua maw. Hiai china hiai, i, a facilities mahmah leh omlou lua ka sa. Huai cha culture leh omlou, exposure na di leh omlou. Maw. Hiai kha badminton kha expensive game a chi mah, dan in a kigen gige a, expensive thou hia bang a? Expensive mai. Lou neilou te dia, kimawl hak thou hia? Sa lua. Okay, okay. A bang leh leh, there should be no excuse. Midangte kimawl thei leh leh, game dang leh expensive thou a maw. Badminton kia expensive ahi kia, ball, football leh kimawl, football ngai a, ball boot ngai a maw. Anyway, very big, big congratulations. I wish you all the best of luck for the upcoming final. I district a, hiai dan a, Meitei te toh kibei thei dia final non lut kon kipaupih lua aw. Aw le. Very, very big congratulations, Bronson, for winning this, the first B Vengnom badminton tournament. What makes you come and join this tournament? ꯁꯤ tournament form ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯎꯏꯌꯦꯕ online ꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯅꯔ participate ꯇꯧꯁꯤ, ꯌꯥꯎꯁꯤ ꯈꯣꯠꯁꯦꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯎꯁꯦꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ꯫ Okay. This is a very far distance, and also it takes times, and also it takes money. So what makes you come and join this tournament? ꯑꯍꯟꯈꯩ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯟꯈꯩꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯣꯠꯀꯦꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯍꯟꯈꯩꯅ ꯆꯦꯟꯕꯤꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ Can you please kindly tell me what is your ranking right now in Manipur? Under 15 the number 2 ꯂꯩ, under 17 ꯗ 3 ꯂꯩ꯫ Can you tell me what is the highest ranking that you have played? What is the highest experience that you have played? Did you play outside of Manipur, or is this the first? Yes. What are your experience? ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗ bronze ꯐꯪꯉꯦ, third ꯇꯥꯔꯦ꯫ So coming to this place, ꯁꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ player ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯪ ꯎꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯏ quality ꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏ, how do you find it, the quality of the players? ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦꯕ, ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯩꯔꯝꯗꯧꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ, ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ꯫ Okay. Very, very big congratulations. Thank you for giving us your time. Thank you. It was a very good fight. Despite losing the match, still you have given a very good fight. So what makes you come and play this tournament? ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ first ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯟꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ WhatsApp-ꯇ ꯀꯩꯅꯣ, photo ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯥꯅꯤ tournament ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯅꯅꯥꯎ ꯀꯩꯅꯣ, tournament ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤ ꯈꯣꯠꯁꯤ", ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ, ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯉꯒ ꯂꯥꯛꯆꯕ꯫ Are you playing anywhere in the academy or are you a trained badminton? ꯅꯪ badminton ꯁꯦ academy ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ training ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? Academy-ꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ, training-ꯗ ꯇꯧꯋꯦ꯫ What is the highest level that you have played? ꯅꯪꯒꯤ playing experience ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗ highest ꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ state level ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ national, state ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ tournament ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ, first, second-ꯗꯤ ꯇꯥꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ quarter final, semi final ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯕ꯫ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤ state level-ꯗꯗꯤ second ꯇꯥꯔꯦ, double-ꯒꯤꯗ runner up ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏ꯫ Okay, state level runners up. I just want to ask you this simple question. ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕꯁꯦ, do you have a coach or are you professionally trained? Is badminton going to be a profession? ꯅꯪꯁꯦ badminton ꯁꯦ lifelong ꯗ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? Coach ꯃꯈꯥꯗ training ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? Coach ꯃꯈꯥꯗ training ꯇꯧꯖꯩ꯫ Coach ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯆ ꯀꯩ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯍꯥꯡꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Nang badminton se career da semrage haibra, natradi you are playing as part time? Career da ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯝ꯫ Okay, thank you for coming and joining this tournament. It was a very good sport. You are the runners-up. Congratulations. Thank you. Weekend Horn viewers te leh entute zosia kiang a i gen ut, Lamka District sunga mipite kiang tuni a hiai message a i gen ut chu bang hiam chih leh, i gam sunga education i chih chiang a laisim ding, mark score ding chauh i ngaihsak ua. Inter school sports om nawn kei a, individual a ding platform khat leng om kei a, infrastructure zero hi lai a, 80 kilometers a i et leh, i unau Talpakte ahihkeileh Gamneite, i unau Meiteite'n hi world class facilities a nei ua, hiaite kha ei khat leng kikoppih kha lou. I gam sunga individual sports te i et chiang hi, professional coaching a om kei a, effort leng om kei a, investment leng om kei a, awakening leng nakpi'n kitasam lai a, huaite lak a tulai a wave neih dawm chu badminton ahi a, badminton kia hi leh football kia i haipih di uh ahi kei a, boxing, skating, ahihkeileh karate, ei individual a ding a gifted mahmah, kitrain leh world class, world champion thei ding mi tampi om thei ding a. I tenna state uh Manipur, India pumpi a kitheih dan in hi sporting powerhouse chi ahi a. Olympic, international level, world class level, five times boxing champion Mary Kom leh hiai district apat ahi a. Hileleh midang individual taka gen tham ching ding state level nangawn a leh ki um nailou ahi a. Hiai in kha nakpi in hiai individual sports lam ah i lacking dan uh, namdangte pha zoulou i hih dan uh nakpi in a gen a. Tuni'n hiai dan a badminton khat leh nih effort piakte uh kha hun zoulou ahi a. Hiai sang a state level, district level, ahihkeileh school level tan a pan nasatak a i lak thak uh poimoh mahmah hi. Tuni'n ei mite'n leh kingaihtuah thak ni. Football kia hilou in, sports dangdang leh halthakna nakpi in kitasam ahi, infrastructure a pat ngai a, huai leh ban a culture a pat ngai a, huai chia platform create ngai hi.